Kiama gongo bodaboda self-help group kegotoka imea mukwerere wodi ya Kimerense muye bunge ya Kitutu Masaba niko kiamwa kerembu ya mono omwe bwe wodi eyo ya Kimera Matinganya Chaki ase okubasira n'amabati 12 ayuarengete gucya kubakonya korosiera asaba rundi chipigipigi bakwigama kaukwana ase kenyoro kya mukwerero nigatebire aliya gucya kubakolera sentunda eyega yo mweryo asentunda yaya nabo kubori abantu bonsi bare babe amo eri gusira Fred Matiang'i aseganga yaya yokurigia oburayo bonene aiga Kenya Vincent Monda na roboti urwase obwikiranu Ekiombe kyo kya magogo bodaboda ekyo kewatranete abasubati abo barabaremi bechingeni naboiga abatugi bechinchoke nigo baorokirio mogokobo nyuma y'omwe MC obo muskenya Chaki Matinga kubainyora asamalita ndenko chose mungale omwenga ese boli ya mukwero polling station omwesimi wa deputy speaker Nyamira county twatebire mpiya mono asuko kora abantu bao ba mukwerero itangania ayuwa tokalima na kiombe kya boda mpiya mono watebire nekonya abantu abange nsega ntonyoro bonje libo bato sike yoskinga twasikire saa moja mpiya tokana nyamba kansa mbiri kana ntwanyora bitoki towezo nyumba yamono ase omwesimi gwase ngenjo gwacha ase kotorora abanyapotapota ase kenyorokia magogo mbiamana ase amabati gwatoire 12 dara tokonya ase kebandeke ekerebu nembure gotwa rigara twaiga mororo kote yo murai ngambe yamono oyo nero gorokore kimisati egento omurai kwango kirimono turiko ngainereri asoko nyara ngote more gokora ikiagaranche onanyorete riboti ngocha kwarenga naenda kana kia mangana gwatemere gwaikira kagokwanera abamenyi bensemeyo ase tundu bali ya charara ime ya mukwerero omuske Matinga nigabaenekeire buna epare koronya gachenche eike charara egende momoma emanya goika kiendege ngochiare koyokorora ebengiya nonya yabeirege ko babamenyi abo bokongwe ekerembura ya ture epare ekereta kosigwa murende emetaro ekere pare arosigwa endo kego sarie para na mache mo tigache para omonto okore maguru kwaroro obe kamera bagoche para liyo motaro ticha amacha ali abutore para gatigati nande kereta korosigwa epare ne ino omokore na monto taira mam boigo omusko yo nigabaenekeire amagenderande abamenyi bensemeyo komenta ne para amone class kiritwa teba garia nkobeka tore taya gacharara ekere cha enyorire ekere abangina bako nyanya cyabo ngo babekera tore tayaga Chisoko njiroro ibere chigo cha kubeku gacharara mbaje baete barore chikunyungura abantu abange kiendege na batebya kuba basende nyagitari eria ebe twabegere chibe soro milioni 8 enyagitari eri mune koba naboko enda kwara rune chibe chinkake kagokorera nigababorire basire na komubwatesio muske Fred Matiang'i asoba chorio banene boli mutwe igona bonta etemba saba bantu ba mintonga na amanyire ngabano engakie yaikire lakini mumanyete nganto bwatekerenge kemo korugusi na intunto bwato mu muroito bugera wasiri buya obekire cyanga cindabu okoro ku Fred Okengo Matiang'i oine ara to support lakini abantu mbare be yage to chabu otoko bakani ngamonya ko moikange tomo sabere inje Vincent Monda Imeyen Soko TV.